Snăn alum kơkuh jih jang găp djuai pul lĕ ƀing găp khăp iêng găp dôk đing hmư̆ sang đung asăp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lŏn ala. Snăn găp anai jih pul ah drei ƀuh. Hruê anai, kâo ih leh dai mă ju leh anăn msĕ si wa ñu mă lư ih. Kơnuk kơna Yuăn klin bi mŭt mă al čôñ kơ yua kơ klei drei blŭ djŏ. Snăn yơh jih klei anăn si ƀuh kơ klei anăn si ñu srăng mjing kơ drei. Ti anăp anai tui si ƀuh. Snăn msĕ si klei Yuăn ñu pia tình hình anai hĭn msĕ si ñu pia anăn lợi dụng nước đục thả câu. Djŏ leh. Msĕ si mbrơi dih drei ƀuh hruê 24 mlan 10, 11 mơ̆ng anăn. 12, 11 mơ̆ng anăn msĕ si kơnuk kơna Thái ñu truy quét mă hlăm anăn 11 čô. Djŏ leh. Ƀiădah anai msĕ si lu hlăm kơ ƀơ̆ng bah ƀăng gai, klei blŭ dlê ƀuôn sang drei, lač anăn phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mục tiêu ñu čiăng kơ ñăm phung ñu lên tiếng, ñu pia Yuăn pia. Phung blŭ kơ klei ñu ngă soh yơh. Snăn yơh. Msĕ si anai, či ƀuh hŏng klei huĭ hyưt Yuăn pia rất là nguy hiểm. Djŏ leh. Kơ pô. Drei hiu ƀăt anai drei răng mơh. Ƀiădah tơ ñu mă drei si drei ngă, drei ăt chịu mă si drei ngă lŏ. Djŏ leh. Yua dah drei ngă bruă anai jing, drei hưn dah klei soh ñu, dah ƀuôn sang ƀuh klei soh ñu ƀuôn sang mâo thâo hưn ôh, dah ƀuôn sang dôk giăm ñu, ñu dôk tơ plă ngăn ñu. Snăn drei dôk tơ ala Thái Lan anai jing drei hưn dah hlăm klei soh ñu čiăng brei, jih jang bruă ñu ngă anăn čiăng brei ñu, ñu pia ñu kơtŭn ƀiă. Djŏ leh. Ñu Yuăn pia giảm bớt ƀiă một phần nào. Ƀiădah drei ƀuh. Mâo mâo một phần ñu giảm bớt, mâo mâo một phần ñu mâo mâo giảm bớt ôh. Msĕ si drei ƀuh sự kiện mrâo anai, msĕ si mơ̆ng hruê drei ƀuh, msĕ si mlan 11, mlan 12 anai hĭn ƀuh. Djŏ leh. Lu mơ̆ng ta ñu ngă sat tăk Đêga drei. Ƀiădah mâo mâo anôk ñu pia anăn, ayŏng adei ñu hưn dah, mâo mâo ayŏng adei ƀu hưn dah, kơ dah dah. Thâo leh ênuk anai čăm đun čăm không, ƀiădah ayŏng adei kuai kĭn dưi mơh. Djŏ leh. Brei mơh. Djŏ leh. Ngă sat ayŏng adei. Snăn găp anai jih pul ah, ti ih hmư̆ leh, ti ih thâo leh, hmei hưn, msĕ si dai mơ̆ sơn ñu lač. Hmei jing dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam msĕ hŏng ti ih mơh, hmei mâo jhŏng hưn ôh. Ƀiădah mâo sa boh čar gao, gao ti čar Kur, hlŏng truh čar Thái anai. Djŏ leh. Anăn jing mâo tlâo, dua boh čar gao. Snăn yơh, dua boh čar gao hmei jhŏng hưn yơh. Jih jang klei cộng sản ngă jhat ƀai kơ djuai ana drei, klei krư̆ đăl drei, plah mă lăn ala djuh drei, msĕ snăn anăn hmei hưn. Ƀiădah jih klei hmei hưn hruê anai, snăn tui si kâo mĭn dai mơ̆ sơn. Kâo pô, sem lei kâo pô. Wăt tơdah kâo mdei klei yăl dliê, klei hưn dah kơ bruă cộng sản, ăt cộng sản mă kâo mơh, ñu kăn rông kâo lei. Djŏ leh. Ñu kăn lŏ pap kơ kâo rei, ya ngă kâo hưn leh. Snăn ñu mâo klei blŭ, klei blŭ cộng sản snei. Đánh kẻ trở đi, không đánh kẻ quay trở lại. Anăn ñu blŭ mplư kơ đuč. Djŏ leh. Ih ƀuh, hlei pô wĭt, ñĕt ñu khăn yang ƀuôn drei nao hlăm dliê phung Fulro gơ̆. Leh gơ̆ wĭt trình diện anăn djiê jih digơ̆. Đa ruă tê, đa ruă ksŏ, đa hluh hĭ hung, ung thư gan, ung thư tê. Snăn yơh jih jang djiê jih ra đi jih, lần lượt ra đi jih, kâo ƀuh ƀuôn sang kâo. Snăn yơh, jih jang klei anăn jing, klei blŭ cộng sản Việt Nam msĕ Thiệu lač anăn. Đăm hmư̆ ôh klei ñu blŭ, dlăng kơ bruă ñu ngă, dŏ anăn jing djŏ. Snăn yơh, snăn jih jang klei hưn dah anai. Wăt kơ nao cộng sản ngă, kâo mâo thâo ôh, ih leh anăn msĕ si wa ñu, mă lư, leh dai mă ju, leh lu pô Canada. Đối với kâo mâo mâo klei kơdŭn ôh dih. Không có số lùi, chỉ có số tới. Djŏ leh. Dù kơ nao, kâo mlih hŏk đeh rah kâo tŭ mơh. Kâo dám lač snăn yơh, ya ngă ti ih ƀuh leh kâo ngă. Kơ nao arăng mă mnuih, kơ nao arăng pơmnah mblah ti ala čar Việt Nam, dua boh să mčah. Snăn mâo mnuih gă kâo. Lui ayŏng hŏ đăm blŭ, lui, lui, lui mtam. Ya leh lui, kâo ktang êjai, kâo dưm hla kơ kâo êman, ktang êjai kâo blŭ, kâo ơ ti anăp ñu, kâo dlăng ñu huĭ kprêñ sem lei ƀuh yơh. Hmei wăt mục sư mơh, wăt mô̆ mục sư mơh, mô̆ mục sư gơ̆ lač. Kâo mă lač anăn ôh tơdah kâo êkei arăng brei phao kâo nao mơh. Dlăng Yuăn biêng pưk, biêng sang Yuăn mă pưk hmai ajuh kâo mâo lui ôh. Ang anai phung amai adei ayŏng adei amiêt wa drei gơ̆ jhŏng jăk leh anăn. Kâo brei ih djă anak, tơdah arăng mnê nao kâo nao êlâo gơ̆ lač. Ơ yơh. Snăn ƀu drei êkei lĕ lŏ huĭ, kâo mâo huĭ mtam, kâo lač pă yơh. Snăn yơh. Dih, jih klei anăn snăn. Đơ hruê anai, đối với kâo mâo mâo số lùi ôh kâo lač snăn yơh. Snăn dih. Ƀơ ih ƀuh, ƀơ ih sĭ leh. Snăn mơh, drei anăn msĕ si anak Đê kia, anak Đê ñu pia snăn anăn. Blŭt, ia mŭt tŭng leh anăn, drei mâo thâo lŏ ôh. Msĕ si ia anai tuh leh, dơ̆p dưi hŏk leh mâo dưi ôh. Snăn mơh, drei đa hruê ƀơ tị nạn anai, Thái Lan tị nạn anai. Drei ñu pia đối tượng. Djŏ leh. Cái đối tượng ñu pia, đối tượng ñu dành cho ñu pia anăn mnuih tlĕ dăp, leh mnuih anăn soh sat, tlăp ta ñu. Ƀiădah đơ phung hrei leh wĭt si ngă. jing kơnuă ñu hmâo mơ̆n. Ƀiădah mơnuih anŭn Yuan pia hmâo thật sự đàn áp ôh. Pô laĭ tơnăn blŏ ayŏng adơi ñu, ñu hmư̆ ñu ƀu jak ôh mơ̆n. Ƀiădah čih čang bruă anŭn dêh gir, gir. Gir. Msĕ si ih kâo pô. Đơđa 10 thŭn, sa kâo pô 6 thŭn rơgao laih. Yơh laih. Lăp mlan 12, sa hrơi 23, 24 anŭn, kâo lŏ truh 6 thŭn laih. Snăn čih čang bruă anŭn drơi ngă drơi mơ̆ kơtŭn ôh. Drơi ngă anai tơ mơ̆ čah luar ôh. Yơh laih. Drơi ngă anai msĕ si drơi hưn dah kơ tơlơi tơjuă ngă sat msĕ si ñu pia anŭn, điển hình Yuan pia anŭn. Msĕ si drơi ƀuh, ñu čŭk êlan. Ñu pia anŭn giải phóng mặt bằng đường Hồ Chí Minh, đoạn tránh phía đông. Laih anŭn diện tích tŭm mơ̆, laih chiều dài tŭm mơ̆, laih nguồn ñu pia rốc đầu, nguồn đầu tư tŭm mơ̆. Ƀiădah hlăm anŭn ñu, ñu pia anŭn giải phóng mặt bằng ñu ƀu đền bù xứng đáng. Laih anŭn tơ ƀuôn Em Tă. Anai ƀuôn Em Tă. Tuh ia sĭt. Anai, laih anai đa hĭn sĕp si anai ƀuôn Em Tă anai anŭn ñu ƀu brơi nao mŭt ôh hăng kơdih. Ñu hmâo âm mưu hay là ñu hmâo ý đồ gì đó ñu ngă, ñu brơi nao asăn. Drơi ƀuôn sang mơ̆ drơi dưi lên án ôh, drơi dưi lên án, dưi lên, Yuan lên án lĕ, sĕ lên tiếng anai dih. Yơh. Tơdah drơi ƀu lên tiếng ôh sĭt ngă, drơi hrơi anai tị nạn. Yơh mơ̆, tị nạn, ñu hmâo lu tị nạn, tị nạn về tôn giáo, tị nạn về nhân quyền, tị nạn về đất đai. Drơi phải lên tiếng. Drơi ƀu lên tiếng, lĕ ƀu lên tiếng. Drơi phải lên tiếng. Yua ih hrơi tơ anai mơ̆ hmâo lên tiếng ôh, yua ih hrơi tơ anai msĕ si mơ̆ hmâo blŭ ôh, mơ̆ hưn dah ôh, mơ̆ hmâo blŭ sat ôh. Ñu laĭ kơ ih msĕ si đối tượng mơ̆n. Ih sa hrơi tơ ñu plư ih msĕ si anŭn. Ƀăng gai ñu khĭp, hlăm gai, hlăm gai ñu ƀu lăm ñu kĕ drơi sang laih. Ñu plư drơi đôč, ñu plư drơi laih ñu tŭm ih trao kŭn drơi djai mơ̆n. Čih čang drơi. Ƀiă mơ̆ ngă anai mơ̆ huĭ mơ̆n, ƀiădah čih čang tơlơi huĭ anŭn. Mơ̆ng Aê Diê brơi mơ̆ hmâo tơlơi kơtang. Laih čih čang hlăm mơ̆ bruă anai tơ kơ ƀuôn sang. Tơdah mă mơ̆, tơdah mơ̆ djai mơ̆, mơ̆ ăt hmâo danh dự mơ̆n. Yơh laih. Anŭn. Drơi ƀuh, yơh laih klĕ laih dêh. Mơ̆ hmâo sĕ si drơi ƀu hmâo ƀiă ih. Mơ̆ hmâo mơdê hŏng, ñu pia tơdun kơ đuaĭ ai đưm drơi ƀuh yơh. Drơi ƀuh digơ̆. Hlơi pô rơbâo số 1, jing ƀu hmâo ñu lĕ. Yơh laih. Ih ƀuh yơh. Tơdah čang lač hmei gơ̆ jing čô anak tơ ñu, mơ̆n dai tơ ñu. Msĕ snăn yơh ai ñu hmei. Snăn jih tơlơi anŭn. Hmei, kơ tơlơi anŭn. Hmei mơ̆ hmâo kơtŭn ôh, yơh ngă. Djŏ hmei tlĕ êmô, djŏ hmei tlĕ kơbao ôh, djŏ laih dêh. Drơi jing kơ yua kơ yang ƀuôn, kơ yua kơ ƀuôn sang. Tơdah hmei djai ăt jăk mơ̆n. Arăng lač phung anai, Ama Sơn anai, Ama Jina anai, laih Ama Lư anai, Ama Ju anai, phung tơ ñu anŭn, mơ̆ thâo kơtŭn, mơ̆ thâo huĭ ôh. Ăt jăk mơ̆n, wơ̆t tơdah djai, wơ̆t tơdah hơdip arăng anai, tơdah ñu pia nguy hiểm quá, kâo mơ̆ thâo ôh ih, lĕ kâo kăn thâo lĕ arăng. Đối với kâo aduôn ai ñu lač laih yơh, UN ñu lač yơh, mơ̆n tih. Ih thâo mơ̆ arăng mă phung tơ ih, 11 čô, kâo lĕ kâo thâo lĕ aduôn ai. Ih wĭt anai ih răng hŏ, ih răng mă ai yơh, ñu lač. Tơdah arăng mă ih iâu kâo djăl tơm ñu lač, ih ƀuh yơh, kâo mơak snăk, ih ƀuh yơh. Snăn drơi hmâo kơnuk kơna. Ƀu digơ̆ tơ Việt Nam tơ kơnuk kơna, ăt jhŏng mơ̆, ƀing drơi tơ anai lĕ hmâo kơnuk kơna hmâo jhŏng ôh, gơ̆ ai yơh, ih ƀuh yơh. Snăn yơh drơi dám đứng lên, drơi dám ñu pia tố cáo, drơi dám hưn dŏ cộng sản ngă mơ̆ djŏ, drơi mơ̆ hmâo lŏm dăp ôh, đối với kâo hŏ. Kâo mơ̆ thâo arăng. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn, kâo ih lĕ nao wa ñu Ama Lư Ama Ju, drơi ƀuh cộng sản ñu ăl mă ai yơh. Ñu ngăn ñu ƀĕ hơbĭt yơh. Ƀiădah jih kơ tơlơi ñu ngăn snăn drơi mơ̆ huĭ ôh. Jing tơdah ih lĕ ih kơdŭn, ya, ñu lŏ pap ih hă, ñu mơ̆ pap ôh. Ñu plư ih đôč. Ñu lač laih, anh là đối thủ của ta, ta lừa anh, ƀuh yơh. Khă hmâo bi mdjiê ih, ñu lač, ƀuh yơh. Snăn, jih jang tơlơi anŭn drơi mơ̆ hmâo kơtŭn. Đối với kâo. Snăn yơh. Ya yơh ngă, kơ tơlơi ñu ngă, kơ drơi hrơi anai. Lŏn ala jih laih, đaŏ Aê Diê mă krư̆, miêt wa khua mduôn kăn hŏm bruă ñu bi mdjiê sĕ ih thim mơ̆n yă ƀuh yơh. Ih đe gah dui mơ̆ lŏ soh ôh. Tơdah ih mdrŏng ñu bi mdjiê, tơdah ih ƀun ple ñu dŏ mưč, tơdah ih tĭ rĭč ñu čuh čôč. Ih ƀuh yơh, snăn yơh ñu mưč mač yơh. Mơ̆ thâo mjing ôh, anăn yơh arăng lač Yuan tơjuă. Ƀiădah jih tơlơi drơi ur, jih tơlơi drơi krao, si drơi ƀuh hrơi anai. Ba wĭt lăn ih đe gah jing mơnuih pô lăn arăng lač djŏ mơ̆. Laih anŭn si arăng lač kơ ñu hrơi anai. Arăng iâu ñu ngày 29, ngày 30 si ñu lač. Mơ̆ hmâo mơnuih pô lăn ôh ñu lač, ñu hngah tlâo blư̆ laih. Amrô sa ñu hngah hrơi 27 mlan 7 thŭn 2023, ƀuh yơh dêh. Anŭn ñu hngah amrô sa đầu tiên. Hngah tal dua lĕ, snăn ñu hngah, laih kơ gŭ ñu hngah, anŭn ai Surya Deva lač, báo cáo viên đặc biệt Liên Hiệp Quốc lač. Ih hngah kơ Đêga jing mơnuih pô lăn hmei rất quan ngại, arăng lač. Ih ƀuh yơh, ngày 15 tháng 11 djŏ mơ̆ dêh. Knhal tuč ngày 29, ngày 30 si ngă, drơi ƀuh yơh aduôn ai lač. Tơlơi ih blŭ, ih thŭng blŭ, tơlơi blŭ, ih yăl dliê hơđeh mơ̆ng kơŭt anŭn ñu ư. Dih hmei thạc sĩ, tiến sĩ, hmei mơ̆ thâo ư ôh. Ih ƀuh yơh. Diñu lĕ nao tơ anŭn mơ̆ djŏ lŏ ƀiă hŏ. Trên dưới 25 người, diñu nao. Yua ngă ñu thâo. Phái đoàn Việt Nam. Yua ngă ñu thâo. Jih jang tơlơi anŭn arăng čang giải thể Đảng Cộng sản Việt Nam, ƀuh yơh. Tơdah ñu công nhận ană Đêga čư̆ čhiăng jing mơnuih pô lăn si srăng jing. Bắt buộc ñu mơ̆ hă. Ñu mơ̆ mâo công nhận ôh, arăng tŭ kơ ñu mơ̆ hă, ih ƀuh yơh. Tơlơi anai snăn yơh. Cho một lựa chọn. Anai, anai, ih ƀuh yơh. Snăn yơh. Jih jang tơlơi anŭn hrơi anai, cộng sản ñu rŭng răng mă ai, gơ̆m anai či pơlah. Ih đăm huĭ ôh. Snăn yơh, lu mơnuih lač, Donald Trump jăk yơh ñu srăng mkra bruă drơi. Joe Biden mâo jăk ôh, ñu mâo mkra bruă drơi. Ƀiădah hlơi ih ƀuh hrơi anai arăng lač kơ ană Đêga čư̆ čhiăng jing mơnuih pô lăn. Djŏ mơ̆ Joe Biden. Anŭn drơi ƀuh. Jing Joe Biden ñu jăk hĭn, tui si kâo. Ƀing Donald Trump si ƀuh yêu cầu NATO giải tán NATO. Ƀăt ih giải tán lĕ, hrơi anai NATO dŏ kơjăp phĭt khối đồng minh Nga ka huĭ mơ̆. Lĕ ih giải tán si ngă. Anih pui yơh Nga blah ƀuh yơh. Nga dŏ duah dŏ giải tán NATO anai čang anih blah ƀuh yơh. Snăn yơh drơi ƀuh. Đa khua snei čang đa khua snăn, anŭn drơi ƀuh Joe Biden gơ̆ mơ̆ tŭ ôh. Gơ̆ mơ̆ ôh. Jing vai trò của Mỹ ñu nắm toàn cầu, ƀiădah lĕ jing truh Donald Trump bi rai hĭ. Mâo lŏ čang nắm toàn cầu ôh, čang nao blah khač, laih anŭn ngă đồng minh hŏng msĕ si Putin, snăn arăng mơ̆ ôh. Snăn. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn hrơi anai. Drơi ƀuh, đối với kâo, kâo ƀuh jăk yơh Joe Biden, hlâo dơi ñu mkra. Còn Donald Trump ñu srăng blah khač yơh, ñu mâo mâo liên quan hŏng drơi ôh. Tui si kâo ƀuh. Snăn tơi. Jih tơlơi anŭn hrơi anai kâo ƀuh. Kơnuk kơna Yuăn klin. Jih mông laih, arăng dơ̆ng bha sĕ mthăm bha ƀô̆ mră. Ih kơblang, sĕ snăn. Snăn tơi. Ƀơi ih si ƀuh. Snăn tơi ƀuh tơlơi kơnuk kơna ñu, ñu pia anŭn gây áp lực kơ ană Đêga drơi dŏ tị nạn tơ Thái Lan anai. Yơh lah. Msĕ si ñu mâo trực tiếp ôh, ƀiădah ñu gián tiếp. Ñu pia ñu giật dây. Jih jang tơlơi anŭn msĕ si phung 12, 11 čô, 12 čô mơ̆n dih. Mâo lĕ anăn hlăm trang arăng thâo laih. Yơh lah. Ƀiădah drơi mâo huĭ, drơi lĕ ƀu lĕ drơi mâo huĭ, drơi hăt huĭ mơ̆ jih jang tơlơi anŭn, drơi anŭn msĕ si ñu mâo huĭ ôh msĕ si ñu wĭt tơ Việt Nam. Mă tơ Việt Nam. Mă tơ Việt Nam anŭn msĕ si arăng can thiệp ñu gleh mơ̆. Yơh lah. Jih jang bruă anai arăng thâo jih jang bruă ngă. Lah. Ƀiădah mâo phung, kâo blŭ mbĭt, phung mục sư ƀơi dih, arăng srăng mâo hdră mkra kơ jih jang bruă anai. Yơh lah. Snăn jih jang ƀing găp. Snăn, ih hmư̆ laih, msĕ si dơi, Mă Sơn ñu lač anŭn. Jih jang bruă arăng srăng mâo hdră. Dŏ ih lač anăn tơ Nha Trang, tơ anai ñu. Anai anăn tơ ñu anai. Anai, ƀuh yơh. Tơlơi Mi đàng hoàng anai. Anai. Lĕ mâo sing anai anai. Jih jang ih ƀuh yơh. Anai anăn tơ ñu anai. Tring hing tơ anai anai. Mâo laih jing. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn, mâo mâo jing ai mang ôh. Đăm huĭ ôh. Kơ tơlơi arăng bi huĭ, mâo dah tơlơi arăng plư. Drơi ăt bruă drơi msĕ snăn. Čang hmang lăn ala djuh drơi mâo tơlơi êngiê. Ană ƀuôn sang yang ƀuôn drơi, drơi lŏ wĭt mă lăn hrah kơnah mơñi. Čar Đêga drơi mâo mâo čang lŏ djai kơ Yuăn ôh msĕ snăn kơ mjŭ. Msĕ snăn. Snăn tơ anai mông jih laih. Ih lŏ mjưh mdei dua ayŏng adơi bi mni lač jăk lu. Kăp đing hmư̆ sang đung săp.